Kondom, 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 kondomen. Kondom, kondom, kondomen. Good morning, sir. Good morning. Lake Rongmarthu. Kachingthur keprapnei arong pulote lata isi arong lo. Labangso arong keplang kephi atum dopik. Anparta thengpi sangti koila kejor jut amatsi un-e. La anchot ta kali, labangso arong drugs kerim aphai dopik an. Chethan dam pulote labangso arong 1000 square kilometer lapu-an baksi do tahai. Laso angbong pen pinso lakh isi so sechot so-arlo atum lakh hini lekai lapu-an aphai do tahai. Non main topic le chethan dam lonang. Ningkan kep aphrang labangso arong 70% amuluk HIV akeso dolo. Bonta kopai keme pen inut terang asangho do. Halasi labangso arong aphan rap-ikdetlo. Tangte non alangphan le ilitum manpeng pidam lonang. Kosonsi inutvet amonit le la-an akeso kapamedetlo, sir? Chethan nang, seta karjuji aphan inut chetokhet nangji bon. Ruru rara. Ruru rara. So monit vanglilo, lasi ponlepo. Pini ke lata ponnon, lata ponnon. Ne chini ke, nang ke akaprek le keponji kali. Arnivang si kepon tangdet le, chini tema. La-an akepon ta, kosonsi kedor un-edet mati ko nang he. Emethang aphan det kalilo tiko, rat aphan pajok nangji ho. Da, dam nang de. Ponnon da. Tove, angring room si party kedo di. Arloso room kesang non palar wai ko. HIV keso dopik an. Ho pathare ako ke piso bang pharo. Ko nangtum chinine ma? Ko la hala biji lang pino ho. Nang langdun prong prang le ho, nangtum ta. Oi, Gomali, thala. Ho, la kimi le envet vet no. Nangtum la isivet amrim si pachoi rere si HIV keso ingdang relo Gomali. To, ajo seta, mesen lo ke. Akimi envet nang. Jo. Choro lo. Kondom, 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 kondomen. Kondom, kondom, kondomen. Pini solukluk arong poipoi abirta lapu helo, drugs angprim. Aphrang pen, nelam nang arjuje. Non ke sopo inutvet ta pitong acheplang pone. Kangdang jasemet pet lake. Ai, ai, ai. Adap nangning thidet, ani kangsam nangning thidet. Kopisi ne nanglam karjuje dolang ho. Bihek ahut pen sex education than nangji pu nelam nang arjuje. Pitong acheplang pone non ke. News along theklonglo bo. HIV akeso dopik pu. Theklonglo ti, isopo amethang ta theklonglo. Lapen non ke than ta nangnelo, thebomlo alang ta. Amethang chinipo non ke. Amethang acharli pen ili kethan. Akeme akeheno dolang. Sex education ke compulsory pu ne nangthanlo ke. Chupe. Arni kangsam apor pisi chehangjo lilo nangtum ke. Chehangjo, chehangjak li. Konat lo nang kedam lepo? Concert kedun papo. Ningve bang lepo bo nang. Risomar apor lepo, ijirpi jirpo dopo apor do titilo. Lake lake, hem pen kebar plot lepo. Ningve angbong ta, kopipi pone. Nang rik si endoi sabora. Mesen te mesen, heno dak arni. Kondom, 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 kondomen. Kondom, kondom, kondomen. Kondom, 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 kondomen. Oh, kondom. Oi, pini ke ketang long lane supo ta. Aral so ke. Nanglitum chingchek sai nangnelo. Mo penap penap dik than pame no. Ningve san san ke neli nangrap-ikdetlo. Kondom e hum pilok si keraplo pe he. Jok nangji hum. Pi lega. Ai, ko nang ta, tangka dokok amat. Non an ta ington thekthe di. La-an ke use tha ho. For your safety. Condom man, condom man. Nanglitum ahavar kedamtang ningkan 10 aphrang HIV AIDS akeso ke-umplup ajok penan arat atum kesung dolo lapen aduk ta dolo. Bonta nonke labangso keso tame ing-artanglo. Athe nanglitum along inut terang asangho do. Lasi alangliphan nelitum ahin pen manpeng piponji. Lapen officially Condom Man pusi alangliphan amen irponlo. To tai de, kadokave ta Richard Sena. Puthot ilitum kachini nangji ke lahenlo. HIV keso angthek lake e-ok rengno reji, ebang arjon ta dono reji, lapen e-ok ta aini rui verji. Ajo mekjang ahut ta ing-i vang ret ta doji. Elangjoi ta so aretji. Ta lapen dopiklang. Kosonsi laso keso chun unlo sir? Kachi-un ante inut inut pen okvi kachepachoi ahut condom use je lata isilo. HIV kelongtang atum avi ke-endun lapen kachepidun lata isilo. HIV kelongtang atum kachepi angprim mate laso syringe kachepidun mate kachepachoi lata isilo. Lapen isi kachini nangji abang ke lahenlo. Apai jongsi HIV keso dokok pulote, mo oso amahang kachopathek ahut sitame oso along chi-undun lokji. Jongsi chi-undunde pusitame chulang chuhur abangsi chi-undundet. Lahai pen henlo kachi-un, lapen laso keso pen chepajokji sita, lahai pen kachere henlo. Ante, pu alangli ke pi akurni? Neli ke Hansepi. Alangli ke akimi lang. Korjang ta korjang lang. Eh, kalang ma. Ho, ante nangli ta mo kam ai. Condom, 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 condom man. Condom, condom, condom man. Condom, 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 condom man. Condom, condom, condom man. Condom, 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 condom man. Condom, condom, condom man. Condom, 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 condom man. Condom, condom, condom man.